xub xwm zoo cov nam cov txwv thoob plaws rau lub nplaj teb no. Nim no kuv yog Ntsuj Kuab, kws kuv yuav los mus muab ib qho xub xwm tseem ceeb tsheej plaws lug rua peb txhua leej thab txhua tug nyob huv vaj huv tsev kws mej taab tom pum ua ke no. Tsob tshuaj nuav mej yeej tsi muaj twg paub, yog cov laug thab paub xwb. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kuab tub nyuv kws nyob rua ntuj qub qaab teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, peb lub teb chaws ntawd. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kws txuv peb cov tub los cov ntxhais los yog cov nam tsev kws tseem tsi tau paub taab es thau chim chim sab es txav txawm sab yug tug kheej tuag. Yog le tsob tshuaj no txuv sav coob heev le. Yog le kws nub nua thaj le muab tsob tshuaj no coj lug thais tso tawm rua huv nplaj teb no pum es mej cov kws taab tom saib Facebook no mej pum no, thov mej paab muab share thoob plaws rua mej tej txheeb tej ze, tej ntsuab tej ze thoob plaws rua lub nplaj teb. Vim tam sim no muaj ib qho xub xwm zoo tsheej plaws yog cov tub cov ntxhais los cov nam tsev kws tau txav txawm sab noj cov tshuaj no, tes hlo peb lub ntsws le no coj noj xwb ces yeej tuag lawm, le kws ib xuab moos xwb tes yeej tuag. Yog le no tam sim nuav kws muaj tsob yaam tshuaj kws yuav lug cawm tau rua cov tuab neeg nuav yog paub txug le nuav lawm no ces mej yuav muab qha rua mej suav dlawg txhob ua sab dlub, yuav tsum tau qha kom suav dlawg cawm peb cov tub cov ntxhais los cov nam tsev txuj sa. Yog thaum twg nwg noj es paub lawm no ces thaum nwg tub fuam ib tshaj tuaj es tub tsi paub ntuj teb lawm es ua npua ncauj nto plaws ntawm ncauj lawm los mej cia le muab ib fwj cawv, yog cov cawv kws cub es nab nub haus ntawd los yog moog yuav tom ntsoog los tau, cov cawv ntsim ntawd coj lug moog nyom lub ncauj laub kuas tag nrho ib fwj cawv rua nwg lub ncauj xwb tes nwg cia le ciaj lug lawm, nwg yeej tsi tuag. Yog has tas cawm tau lub caij le ntawd no ces qha rua mej cov nam cov txwv es mej paab muab tso thoob plaws rua lub nplaj teb no, share moog pub rua mej cov txheeb cov ze nyob ntuj qub qaab, vim lub teb chaws Los Tsuas yog lub kws peb cov tub cov ntxhais los cov nam tsev tuag coob tsheej plaws rua tsob tshuaj no. Es tsob tshuaj no, no tes yog ib tsob tshuaj zoo le nuav, zag no peb paub txug tej yaam es yuav cawm tau zoo le nuav lawm no ces mej cov kws suav qhov dlawg pum no tes paab muab share qha, es yog ib yaam tshuaj zoo tsheej plaws tseg cia rua peb txhua leej txhua tug nyob huv vaaj huv tsev kws peb yuav tsum tau npaaj fwj cawv le ntawd rua kws cov tub cov ntxhais kws thaum nwg chim sab lawm nwg tsi paub ntuj teb, nwg cia le moog muab tsob tshuaj tes los peb lub ntsws zoo le kws cov ntsws zoo nkauj lab lab tsim tsim no luag noj xwb tes ib xuab moos xwb tes txuj sa tu nrho le lawm. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj es kws danger tsheej plaws. Cov ntsws zoo le kws cov nuav es qha le rua mej na, es lub teb chaws vam meej lawm ces peb paub yaam twg no los peb tau muab qha rua lub nplaj teb no khaws cia lug moog tiv thaiv tej yaam tshuaj es txav txhuv txuj sa zoo le nuav. Es mej ncu ntsoov na, tsob tshuaj no tsi yog laam has cawm tau cov tuab neeg coob kawg nkaus, tab sis muaj ib txha tuab neeg cawm cawm tau los yeej tsi kaam muab qha rua nplaj teb paub. Yog le no peb tsim nyog peb txhua txhua tug yuav tau lug moog qha txug tas tsob tshuaj kuab tub nyuv no tes yuav thaum nwg noj lawm no tes yuav tsum tau haus cawv hlo le ib fwj cawv nyom rua lub ncauj no tes nwg txuj sa thaj yuav tsum qeeb ciaj tuaj no na. Es qhov no yog muab qha rua mej txhua leej txhua tug muab share thoob plaws rua lub nplaj teb na, es peb suav dlawg yuav tsum tau khaws tej nuav khaws cia rua huv vaaj huv tsev es tiv thaiv peb tej tub tej ki, tej tub tej ntxhais tej nam tsev suav dlawg kws sab tseem tsi tau tau paub taab na. Es ua tsaug ntau rua kws mej txhua txhua tug share qhov xov xwm zoo tsheej plaws no nyob rua lub nplaj teb. Ua tsaug ntawm no kuv yog Ntsuj Kuab.